Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores. Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chinsa isano na ibere ase rituko ria ikomi na kane omotienyi o kane omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano, Masoge omwancho omorero o Getembe TV, eke nekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e, korende togosaba okwabera okoba twanyorwa ake, lakini onsi kianda na ikomi twachire gega nkomanyie egati yaria abeire gakwenekigwa korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii inche Catherine Nyaboga Wilson Makori korwa ase omonwa bw'ebimanyerero. Na togochaka nigo abanto batato basirire amagima abo naboigo abande kianda Batigirwe ne chingoma chimbe aase omobasokano omobe bw'epaara, oyio oyebwaterania enisani, naboigo egari enene gose etiba yarenge gosomba omochanga ensemo ya Manguo egotoka Limuru, epaara ya Nakuru kogenda Nairobi. Mtu anakuja kabisa bio prrrr, naye mwingine anakuja anakanyanga breki, kwa hivyo anastukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyanga. Kwa hivyo hapa suluhisho hapa sio kitu ingine, ni, wa, ni madereva wawe waangalifu, wawache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking, kwa maana hapa uki overtaking hauoni mwenzako pale vile amekuja, na hiyo ndio inaleta shida kubwa hapa. Nafikiria kama Kenya wataweza kubali waweke tu bump hapa, wakiwekea wakiwekea hii watu mabampu hawatakimbia, kwa maana mwenye kutoka juu, pengine mtu amelala akikuja usiku mzima na masaa imemkimbiza na ile kona ni sharp sana. Kwa hivyo tukiwekewa tu bump kidogo kidogo hivi itakuwa ni afadhali, kwa maana hapa vitu zinawekwa sana, uzi nini, watu watu wamekufa wengi hapa. Kwa hivyo si hii si ajali ya kwanza kutokea hapa, hata yuna gari imewekwa hapa sio kitu ingine, ni ilani ya mtu asikimbie ama asi overtake. Or rather the users of our roads. to prioritize safety and also to observe speed limits as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have Omonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya, omosike Professor Kithure Kindiki nigo amo nabarai bande anene mono abasani b'omorai bw'ense ya Kenya, omosike Daktari William Samoei Ruto, nigo baboria abakenya kotwara oboigo ase oborai bw'omosike Ruto naboigo eserekari yaye. Gokwana korwa ekaunti ya Kiambu, babere abwo nigo baenekeire abakenya buna eserekari y'omosike Ruto nigo erache koenekia amagenderero naboigo gotwara obwegene gochia ase abakenya bonsi. Niko na habari njema. Habari njema ni kwamba sasa hivi tunavyoongea, serikali imepata rasilimali na pesa ya kutosha ya kukwamua na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama hapa Kiambu, hapa Central na Kenya mzima. So Mungu, mtu asikuatishe, sijui ako na solution, sijui yeye ndiye kusema, mwenye kusema ako mbinguni. Sisi ni watu wa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mkiona sisi tumekwamilia kwa hii serikali ni sababu sisi Kiambu ndio tuliunda hii serikali without any apologies to anybody. Sisi kura zetu ndio zilikuwa nyingi kabisa of all counties in the Republic of Kenya. Hii watu wa Kiambu ndio walipea William Ruto kura nyingi zaidi. Sasa nikuulize, mumeenda kupanda mahindi, umeongoja imefunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umefika kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine hatujui. Morai bw'ekiama kia Wiper, omosike Stephen Kalonzo Musyoka naboigo omosike Stephen Mule nigo bamereire oroboti rwasoka amatuko aitire make igo igoro yogosira kwaye General Francis Ogora oyo osiretie obogima bwaye chitariki ikomi na isano na isato motinyokane omwaka oete anene mono ense emiria eriga eyo Marakwet goetera omobasokano bw'endege ase bateba babere abo batebire nigo nigo eganeirie oroboti oru rorigereriwe buya anene mono ase ebunge enene. The report that has been released following the unfortunate crash of General Ogolla along with his 9 colleagues. What has happened is whitewashing the situation. No, no Kenyan will believe that story. The only way to believe this story is to have an independent inquiry. General Ogolla was taken out. He was taken out. Nobody will believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, we'll deal with this guy later. But because of the Tonje rules, there was no way General Ogolla was not to become the next head of our military, the CDF. So he was taken out. And that for me, and I should be forgiven for holding that view. I don't even seek forgiveness. That is my own view. But in order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. This country will remain a democracy. And nobody is going to have to claw back on our democratic gains under our constitution. Kama viongozi lazima tuitishe Batani be kiama kia ODM korwa constituency ya Navakoro egotoka ekaunti ya Kakamega nigo barireira yogochika omobwatisia omorai bwe kiama keri kia ODM Mosike Raila Amolo Odinga ase obochori bore motwe anene mono ase gochikorigia ekerogo kia oborai bwense. Anatosha kusimama. Baba akisimama uamuzi utakuwa ni wake, sisi ni wanajeshi wake, na mwanajeshi haulizi baba yake unaenda wapi, anapewa amri. Kwa hivyo hiyo itakuwa amri kwamba huo ndio mwelekeo wetu. Kwa sasa sisi tumeambiwa na amri ya Mheshimiwa Raila kwamba tuko katika broad based. Ile itakayokuja 2027 atatupatia mwelekeo. Kwa leo ninavyozungumza leo tuko katika broad based, na mimi nashukuru kwamba baba yetu ametuingiza katika broad based na tunashikilia hapo. Nafikiri wale ambao wanapinga uhusiano wetu na, na chama cha UDA wana nia ya kuunda mrengo wao. Sisi tunawaambia endeleeni kuunda mrengo wenu, tutakutana hapo mbele. Iwapo tutaendelea kushikana vile tuko na, namna hivi, tunaunda jeshi letu. Tushikane na tujenge chama cha ODM. Tunajua kuna members wengi sana ambao wanataka wajoin chama chetu. Chama sio sisi peke yetu, wacha tukaweze kufungua milango members wengine wakaweze kujoin. Nikiangalia last time tulikuwa karibu 20,000 na 20,000 zinatosha sisi na Baholo hii kutoa mjumbe bila hata kuhangaika but Na togochi gokora nigo abarai amo na abanto kore ekaunti eria ya Trans Nzoia barire eira na gosingera nigo barache komobwatesia omogavana bwe ekaunti eyio omosike George Natembeya eye magega ya abange babo gose abajumbe goteba nigo barache komoaka isiko ase bono abanto abwo besokire na goteba nigo agendete gokora egasi engiya na nigo barache koenekia buna tari kogenda ande. Viongozi kutoka nje hatutaki mtupangie Trans Nzoia County, na ndio msimamo ni huo tu. Wewe unatuambia kwamba unaenda kutoa gavana Natembeya, wewe upige kura Trans Nzoia County. Wewe haukai Trans Nzoia County. Wewe sio MCA Trans Nzoia County. Kama muko na mpango yenyu kule kwa Senate kupanga kwamba mnapanga mbinu kuimpeach mheshimiwa gavana Natembeya, hiyo sahau kabisa. Wakati mheshimiwa George Natembeya ameanza kuliongelea swala hili, jamii ya Waluya imelijangamikia hilo jambo. Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia na Vihiga, Kakamega pia vile vile wamelijangamikia hili kwa sababu wamejua keki ya serikali ya Kenya, msipoungana kama jamii hamwezi mkapata chochote. Natembeya anapingania Waluya wote, kaunti zote katika Western Kenya. Natembeya ako mstari wa mbele kuleta umoja katika Waluya. Na mimi nasema hivi, wewe kama Wakoli, hebu heshimu mwenzako gavana wa Trans Nzoia, ili tuone ya kwamba Waluya wakuwe kitu kimoja, ili next time tuwe na bargaining power kutoka kwa Waluya. Na hiyo ndio inasikitisha watu wengi. Ayo kore ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ya obweng'e ninchikwira naga iga naende ase emesa ya ekionga ngoretere ayio amo nayande ase enchera ya obweng'e chikoraga chinsa ikomi chengatire ni nyaboga Wilson Makori korwa ase omonwa bwaimanyererio Havira Kariri nere ogendete koeneka buna chibicha echi iga na amaroi ngoikera chire ase enchera ya obwekeranu genderera gotwara oborigereri bore obuya. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aye iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga. Nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aria iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.